Yue Ma'ruf keu lom, peuduek ata that lom. Jakrong, bajée, kupiah, keubiet han geujak. Jumat keupeuet, bék lé peuduek jakrong, bék lé peuduek kupiah, bék lé peuduek bajée, peuduek daster saboh. Ha, peuduek daster, peuduek rok-rok saboh. Keu lakoe peue nyang memang kon jameun kon keuneuk jeuet keu inong. Jumat malam nyoe peue malam? Jumat. Sayyidul Ayyam, panghulée sigala uroe, panghulée sigala malam. Meunyoe ibadat nyang paleng le pahala, nyan keuh malam Jumat. Meunyoe urutan malam, nyang peurtama, malam nyang teuleubeh, malam 12 Rabiul Awal. Di miyueb nyan malam Lailatul Qadar, di miyueb nyan malam Jumat. Bahkan leubeh malam 12 Rabiul Awal teungku, kan leubeh malam Lailatul Qadar. Meunyoe Lailatul Qadar geubri rahmat khusus umat Muhammad Lailatul Qadar. Tapi meunyoe lahé Nabi Muhammad kan keu umat Muhammad mantong, ban sigom donya dirasakan nikmat dan rahmat lahirnya Nabi. Dari ufuk timur sampai ufuk barat dirasakan nikmat dan rahmat dengan lahir Nabi Muhammad. Maka meunyoe urutan malam, malam 12 nyang teuleubeh, di yueb nyan malam Lailatul Qadar, di yueb nyan malam Jumat. Nyoe malam nyoe malam nyang sangat teuleubeh. Meunyoe singoh uroe watée jeuem poh 12 pergeseran mata uroe singoh, malaikat dari langét neuék saboh di ateueh menara putéh. Tiang, nyoe kheun tiang menara. Jadi neuék malaikat di ateueh menara nyan, neubeudôh neuazan, neukumandangkan azan di langét. Alheuh nyan neubeudôh sidroe malaikat teuk neuék di ateueh mimbar neubaca khutbah. Alheuh nyan neubeudôh sidroe malaikat teuk, seuleusai khutbah, neubeudôh sidroe malaikat jeuet keu imum. Seuleusai daripada imum, lheueh neudong imum dan malaikat-malaikat peunghuni langét mandum jeuet keu makmum. Lheueh seuleusai ibadat para malaikat uroe Jumat singoh, geukheun malaikat nyang azan, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang ulôn dapatkan daripada azan, lôn hadiahkan kepada muazin-muazin yang azan di bumoe, ya Allah." Jadi singoh muazin-muazin nyang azan uroe Jumat singoh na hadiah pahala bak malaikat. Alheuh nyan keu malaikat nyang jeuet keu khatib, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang kamoe dapatkan daripada jeuet keu khatib, ulôn hadiahkan kepada khatib-khatib nyang na di bumoe, ya Allah." Maka singoh soe nyang baca khutbah nyoe dapat hadiah pahala bak malaikat singoh. Alheuh nyan kheun malaikat nyang jeuet keu imum, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang ulôn dapatkan daripada imum, lôn hadiahkan kepada imum-imum nyang na dong imum singoh, ya Allah." Nyang imum di bumoe. Alheuh nyan kheun malaikat nyang jeuet keu makmum, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pahala yang kamoe dapatkan daripada jeuet keu makmum, maka kamoe hadiahkan kepada makmum-makmum nyang na jak Jumat." Jadi, singoh ureuëng agam mandum dapat pahala dari azan, dari imam, dari khatib, sampai makmum, dari malaikat mandum geuhadiahkan kepada geutanyoe manusia nyang jak bak Jumat. Droeneuh mak, tugaih droeneuh amar ma'ruf nahi mungkar. Singoh cok ija krong, cok bajée, cok kupiah, peuduek ateueh meja. Peugah bak lakoe, "Lakoe, uroe nyoe Jumat." Keu lakoe bék keu atô lôn, tumbok lam sagoe. Walaupun ilakée tumbok, teutap peuduek nyan, bék peugah-peugah sapeue. Lheueh neupeuduek, lakoe hana geujak, ya éh rupanya, bék neupeugah sapeue. Teuka bibi tumbok nyan. Jumat ukeue, peuduek lom, ata that lom peuduek. Ija krong, bajée, kupiah. Lheueh neupeuduek keubiet han geujak. Lampôh sawét geujak lhok keudroe. Jumat ukeue lom, peuduek ata that lom. Ija krong, bajée, kupiah, keubiet han geujak. Jumat keupeuet, bék lé peuduek ija krong, bék lé peuduek kupiah, bék lé peuduek bajée, peuduek daster saboh. Ha, peuduek daster, peuduek rok-rok saboh. Keu lakoe peue nyang memang kon jameun kon keuneuk jeuet keu inong. Jumaat hana teutem jak. Padahai meunyoe keubiet lakoe han tem jak, neubalek jak ju keudeh. Ureueng inong hana wajéb Jumaat, tapi teukeudi geujak sah Jumaat. Dan hana payah lé seumayang luhô. Cuma wajéb hana, hana wajéb Jumaat ureueng inong. Ma ureueng agam pih hana geujak, neutuka jak ju keudeh. Neucok jak krong-krong, neujok rot ureueng agam keudeh ju. Makanya nyoe singoh malam Jumat, malam nyoe singoh Jumat. Dan malam nyoe na pendapat ulama, malam nyoe roh geukalon u rumoh maséng-maséng. Ureueng chik nyang ka meuninggai, malam nyoe geukalon u rumoh aneuk maséng-maséng geukalon mandum. Khusus malam-malam nyang teuleubeh geukalon. Kubu mak nyang na di, bukon di Lhoksukon, kadang na aneuk nyang na di Lhokseumawe geukalon, aneuk nyang na di Banda Aceh neukalon, malam nyoe malam neubi kalon. Na peundapat saboh teuk geuwoe u rumoh. Dua boh peundapat. Nyang saboh teuk arwah dari kubu malam Jumat geuwoe u rumoh. Nyang saboh peundapat kon geuwoe, peue cit geukalon dari kubu u rumoh. Karena arwah hana geuntayangan, hana jak-jak woe. Meunyoe si jak-jak woe teuh teungoh iwoe, ipeugah lé bak arwah laén bèk lé kawoe keunoe poh tameu'en lé that. Taduek rumoh lé that, lé that geupoh lom. Jadi karena roh tanyoe geupeuduek dua teumpat, meunyoe roh gèt lam Illiyin, meunyoe roh hana gèt dalam Sijjin. Roh gèt lam Illiyin, roh hana gèt lam Sijjin. Cuma dalam tuboh tanyoe mandum na roh. Bapak roh Nabi Muhammad, bapak jasad Nabi Adam. Lam tuboh tanyoe mandum nyoe na roh. Nyoe roh nyoe bapak roh Nabi Muhammad, bapak jasad Nabi Adam. Nyang keujeuet malam nyoe tanyoe tajak keunoe tajak peurayeuk bapak roh. Karena bak tanyoe na roh, tapeurayeuk bapak roh malam nyoe. Ma meunyoe roh tanyoe hana rindu keu Nabi, berarti roh tanyoe agak na masalah bacut kan. Hana sayang keu Nabi, hana cinta keu Nabi, hana rindu keu Nabi. Nah, jadi maka malam nyoe tajak keunoe tajak peurayeuk bapaknya roh. Karena lam tuboh tanyoe na roh. Malam Jumaat, malam nyoe roh na pendapat ulama geukalon dari kubu u rumoh maséng-maséng. Cuma karena malam nyoe perbanyak sedekah, baca Fatihah keu mak keu ayah sigoe trok. Lheueh seumayang Maghrib, ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. Baca Fatihah keu mak, ya Allah, neupeutroh bacaan surah Al-Fatihah keu mak dan keu ayah lôn. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Takasat keu mak. Tagala seudeukah, seudeukah. Cok péng tiek lam caleng, peue caleng masjid kah, caleng meulasah kah, caleng teumpat-teumpat agama, tiek péng. Niet keu mak, niet keu mak. Adakala meurumpok aneuk yatim seupôt Jumaat. Nyang seutôt rumoh aneuk yatim. Assalamualaikum, salam. Neuk, nyoe pat seudeukah bacut. Niet keu mak, niet keu mak. Siribèe neutiek. Trok lam kubu moto sapo. Mak moto, ayah moto. Arwah mak aweuh geublang takeubah siribèe seudeukah. Kriet tujoh boh syaitan kriet. Keujeuet bahkan tajak u blang hana beureukat-beureukat padé nyang keunyan ngon ureueng chik tamah kriet.